Алексей Дьячковскай бөлөҕө Дьааҥы куоратыгар сырыытын Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыахтаах Хоптолоох сириттэн саҕалаата. Манна хас биирдии тутуу хайдах баран иһэрин кытта билистэ, итиэннэ үлэһиттэри кытта көрүстэ. Таһаамы киһи үөрэр диэн баар туос ураһа тутуллуохтаах, икки өттүттэн туос буолуохтаах, ити саха иһигэр суох эбийиэк. Онон холобура бу дьон эргэ ыччат бэйэтин культуратын, төрүт культуратын билэригэр, саха курдук сананарыгар, остатан атын омуктар, нууччалар да буоллунар, украинецтар да буоллунар, эбээн да буоллунар, кинилэр бэйэлэрин төрүт культураларыттан дыһыыларыгар бу ыһыах холобура улахан оруолу бириэхтээх. Онон үөрэнэттэххэ, ону таһынан бу дьон эргэ бэйэтин олоҕор, дьаһаҕар тупсарыы киириэхтээх бу ыһыаҕынан эбэстэн. Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллар түһүлгэтигэр иккис ыйын тохтообокко объектары тутуу үлэтэ тэтимнээхтик барар. Саха сирин араас улуустарыттан уус идэлээх айар куттаах дьон олоҥхо тула түмсэн айымньылаахтык үөрэ-көтө үлэлииллэр. Бу хаалла уонна эти водоснабжение хаалла. Погодата туга эбэтэбит. Хаар түһэрикке, ардах түһэрикке. Күҥҥэ үстэ уларыйар. Дьааҥы улууһугар биллэр тутааччы Бүлүүттэн төрүттээх Спиридон Егоров салайар сүрбэ киһилээх бөлөҕө 17 нэһилиэк ураһаларын тутан бүтэрдэ. Кини графиктан хаалыы суох, былааннаммыт үлэбитин бэс ыйын саҥатыгар бүтэриэхпит диэн мэктиэлиир. Сорохтор ураһа туталлар, сорохтор бу тас өттүн олбуорун уонна вестайын буола биэни ал. Онтуга өссө иккис бригада, үһүс бригада бу манна улахан Сэргэлэр туруохтаахтар, биэнчэ сэргэ. Бу Аал Луук маска дылы почти киириэхтээх. Киирэр сэргэ диэн уонна кыыс уонна уол сэргэтэ диэн икки өттүгэр тус-туһунан сэргэлэр булуохтаахтар. Олоҥхо ыһыаҕын түһүлгэтигэр күнү көрсүү сиэрэ-туома ыытыллыахтаах сирэ эмиэ ураты буолуоҕа. Онон Алексей Дьячковский Хоптолоох сиригэр сырыытын манна түмүктээтэ. Бу обрядовай суолталаах тутууну төрүт үгэстэрин эттэригэр-хааннарыгар иҥэриммит Дьааҥы уолаттара салайыахтара. Би бу күн көрсөр иһитин оҥоройдьобут. Онон төгүлүччү маҕаналар, эргэлэр баар буолаллар. Тоҕус ура туруохтаах. Альбина Павлова, Саха телевидениетэ, Тымныы Чыпчаала, Дьааҥы куората.